Tuni-a i gen nop hi a leh lungduai takin ngak in, ahi kei a leh thum loin ngak in. Abraham tungah Pasian in a kamciam pen kum 25 khitteh tung pan hi. Piancil a lian 12 a neu 4, Piancil a lian 21 a neu 5na sungah kimu thei hi. Jacob tapa Joseph pen a mangmat kum 13 khitteh tangtung pan hi. Naomi kum 10 khitteh a monu Ruth tungtawnin Pasian thupha sangkik pan hi. Thum loin lungkia loin ngakte ta in, lamen veve in. Pasian zia in lah zekai lo, manlang lo a hun lap liana na a sem den a nungta Pasian nang le kei biak Pasian ahi hi. Na lametna ni khat ni teh hong tangtung pelmawh ding hi. Citaktakin na thungetna hong zom veve in, a hun a cinteh Topa nasepna lianpi na mu pelmawh ding hi. Amen.